termasuk kewajibane wong tua nang anak selain songko mulai jenengi sing apik dan lain sebagainya sampai teko nyunat ini. Tapi ada yang jauh lebih baku daripada itu semua adalah memberikan pendidikan yang baik, khususnya terkait masalah bagaimana hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Yakni memberikan pendidikan yang mampu membuat dia menjadi harapan atau sesuai dengan apa yang diarahkan, diperintahkan Allah Subhanahu wa taala lewat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jenengan boten usah kawatos, kula boten bakal matur kathah, kula namung sekedhik mawon. Anak niku pancen sebuah tanggung jawab yang maha dahsyat, maha berat yang dibebankan kepada orang tua. Kula tasih emut wonten dawuh Imam Ghazali, as-sabi amanatun 'inda walidayhi. Anak merupakan amanah dari Allah Subhanahu wa taala yang dititipkan kepada kedua orang tuanya. Wa qalbuhu tahir jauharatun nafisatun sadzijatun khaliyatun an kulli naqsi wa surah. Jenenge cah cilik, hatinya masih suci. Jauharatun nafisah ay mislu jauharatin nafisatin syadhijatin. Layaknya sebuah bakalan permata yang sangat indah tapi mudah retak, mudah pecah. Masih khaliyah an kulli syaklin angkuli naksin wa surah. Benar-benar polos, benar-benar polos. Belum ada warna, belum ada pola, belum ada gambar apapun di sana. Dipun terasakan kalian Imam Ghazali, wa huwa qabilun likulli ma nukish wa ma'ilun ila kulli ma yumalu bihi alaihi. Anak nih, cah cilik nih Mas, di usia-usianya ini masih sangat mudah untuk kemudian panjenengan arahkan, panjenengan gambar sak pingine panjenengan toto bocah iki arep dadi apa, gedine piye modele, piye amre dadi bocah apik, dadi bocah sing saleh, bocah sing tertib, bocah sing adab. Adab niku penting. Mergo dawuh Sayyidina Ali, mana hala walidun waladahu, tidak ada pemberian orang tua terhadap anaknya a'dhama min ilmin yufiduhu iyah au jahlin qabihin yamna'uhu minhu wa yakufuhu anhu. Tidak ada pemberian orang tua terhadap anaknya yang jauh lebih berharga melebihi ilmu, tata krama, adab yang pada akhirnya akan bermanfaat bagi dirinya, atau menghindarkan anaknya, keluarganya dari ketololan, kebodohan, ketidakpunyaan etika yang pada akhirnya pasti akan merugikan anaknya. Makanya adab niku penting. Dan itu hanya bisa dibangun ketika masa-masa kecil. Wa huwa qabilun likulli ma nukish wa ma'ilun ila kulli ma yumalu bihi alaihi. Ma'ilun ila kulli ma yumalu bihi alaihi. Memiliki kecenderungan untuk tertarik terhadap apa yang ia lihat dan apa yang ia dengar. Makanya nalika awake dhewe siap duwe anak, maka kita sebagai orang tua harus siap menjadi sunnah yang baik untuk anak-anaknya. Karena dia sangat terpengaruh oleh perilaku yang ia lihat, kata-kata yang ia dengar, situasi yang membangun dia.
Fa in uwida al khaira wa ullimahu, ketika kita dari kecil, ketika anak-anak kita dari kecil kemudian kita biasakan untuk hal-hal yang baik, untuk hal-hal yang positif, hal-hal yang menarik, kita bangun menjadi anak yang memiliki pribadi yang menarik sesuai arahan Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dia tumbuh wa nasya'a alaihi, dan kemudian dia tumbuh besar sesuai karakter itu. Saida fid dunya wal akhirah, dia akan sukses baik di dunia ini sampai nanti di akhirat. Sing paling penting mboten niku, Mas. Sing paling penting adalah dawuh setelahnya. Wa syarakahu fi thawabi abuhu wa kullu muallimin wa muaddibin lahu. Apapun yang lakukan di masa-masa yang akan datang, kok itu hal-hal yang baik dan positif, ibadah ubudiyah, muasah, mudaroh, dan lain sebagainya. Pokok perilaku-perilaku yang baik yang dia lakukan, dan semua itu mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Pahalanya pasti juga akan mengalir kepada orang tuanya dan guru-gurunya, siapapun yang pernah mengajari kebaikan padanya. Tapi nek diwalik, wa in uwida asyara wa uhmila ihmalal bahaim, ketika kita memiliki anak kemudian kita biarkan begitu saja, dan kita biasakan atau kita biarkan ketika dia melakukan hal-hal bodoh, tindakan-tindakan tolol, hal-hal yang tidak memiliki karakteristik Islami misalnya begitu. Wa uhmila ihmalal bahaim, dan kita biarkan saja salah ya kono pokoke urip, pokoke lemu misalnya. Kaya sapi bahaim niku nggih sapi, wedhus, kebo niku terserah lah, pokoke awakmu urip lemu sehat waras. Ruhaniyahnya sama sekali tidak kita bangun. Syaqiya wa halak, dia pasti akan menyesal, dia pasti akan kemudian celaka, dia pasti akan jauh dari keberuntungan. Sing paling bahaya, waganal wizru alal qayyimi, waganal wizru alal qayyimi alaihi wal walilahu, dan dosanya akan ditanggung siapapun yang bertanggung jawab akan anak itu. Dosanya akan ditanggung oleh orang tuanya, guru-gurune, wong-wong tuwa sing nang sandinge. Makanya Imam Ghazali nalika Allah Subhanahu wa taala dawuh niku anfusakum wa ahlikum nara. Apa terusane? Wa quduhan nas wal hijarah 'alaiha malaikatun ghilatun syidad la ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Imam Ghazali kemudian memberikan beberapa cara, beberapa trik bagaimana anak ini menjadi anak atau tumbuh menjadi anak yang menarik, tumbuh menjadi anak yang memang benar-benar diinginkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama kali adalah bita'dib wa tahdib. Bagaimana kita mendidik anak-anak kita, adik-adik kita, mendidik generasi-generasi di bawah kita, itu dengan at-ta'dibi wa tahdib. Diulangi adab kecil, kemudian atine diresi, artinya diwarai. Kowe dadi wong sing padang, kowe dadi wong sing jembar, kowe dadi wong sing sabar, kowe dadi wong sing loman, kowe dadi wong sing memiliki kepekaan terhadap yang lain. Kepekaan penting nih, harus kita bangun dari awal. Sampean saapi-api sampean. Saapi-api sampean anggene ibadah nang ngarsane Allah Subhanahu wa taala, tapi sampean tidak memiliki hubungan yang baik dengan sesama, semuanya nonsen. Semuanya gagal, Pak. Semuanya gagal. Beberapa kitab kita mengatakan inna jawami'a awamirillahi Subhanahu wa taala tarji'u ila khaslataini. Semua perintah Allah Subhanahu wa taala itu rata-rata sepaket. Yang pertama adalah at-ta'zim lillah. Artinya paketan, isi paketan ini at-ta'zim lillah wa syafaqah li khalqih. Semua intisari perintah Allah Subhanahu wa taala itu kembali pada dua hal. Yang pertama adalah at-ta'zim lillah. Bagaimana kita benar-benar membangun pribadi kita memiliki ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah bagaimana kita membangun pribadi kita menjadi orang yang memiliki belas kasih, kepedulian terhadap sesama. Semuanya selalu seperti itu. Misalnya innallaha ma'al ladzina taqaw
walladzina hum muhsinun ya. Walladzina hum muhsinun. Allah Subhanahu wa taala itu akan selalu menjaga, menolong, memberikan banyak fasilitas kepada orang-orang yang memiliki ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga orang-orang yang selalu berbuat baik pada orang lain. Banyak ayat-ayat yang lain, misalnya apa? Anishkurli wali walidek misalnya. Anishkurli wali walidek. Kamu harus memiliki rasa syukur kepadaku, kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi jangan lupa berterima kasih kepada orang tua kamu. Wong tua itu macam-macam. Abauka salas, man waladak. Bapak kita itu ada 3, man waladat. Orang yang membuat kita ini brojol nang donya iki bapak awake dhewe. Kemudian man zawajaka bintah. Bapak yang dengan sangat terpaksa ngepek awakmu kabeh dadi mantu. Iku ya bapak. Terpaksa, jelas. Angger wong tua duwe anak wedok, ngepek wong lanang dipek mantune, iku mesti mirem-mirem. Sak pira pacakane, sak pira gayane, sak pira soleh jengrengane. Tenan, Pak. Mesti rada awang-awangan. Iki iso nggateni anakku kaya aku nggateni anakku ora. Mesti ana rada rasa piye. Mas yo bentuke iki anake kiai, putune kiai misalnya kaya Mas Haromen ngoten iki. Lah kan sing kiai bapake. Sing kiai kan baik. Tekan putune wayah entek jatahe. Mesti mertuane ya rodok mama. Rodok mama. Man zawajaka bintah. Terakhir adalah man 'allamaka ilman walau harfan wahida. Termasuk wong tua sing kudu mok syukuri, kudu mok terima kasih, kudu mok matur suwuni adalah orang yang sempat mengajari kita walaupun hanya satu harf, Bahkan diterusne wa huwa afdaluhum. Wa huwa afdaluhum. Anishkurli wali walidek. Ojo pisan-pisan ngomong awakmu iku wis syukur nang ngarsane Allah taala. Nek awakmu ora iso matur suwun nang wong-wong sing nyebabi awakmu saiki berada di titik ini. Siapapun orangnya, siapapun. Makanya Allah Subhanahu wa taala ini tahu dawuh ning setunggaling hadis qudsi. Sampeyan delok nang ana. Nang kitab ana. Ana dawuh abdi lam tashkurni idza lam tashkur man ajraitu an ni'mah ala yadayhi. Awakmu gak bakal iso syukur nang aku Allah Subhanahu wa taala sampai awakmu iso matur suwun nang wong-wong sing nyebabi awakmu saiki berada di titik ini. Kamu sekarang berada di posisi ini. Dan ini banyak sekali sing nyebabi awakmu saiki jek urip, saiki jek lemu-lemu, jek sehat. Omong dirungokne wong dan lain sebagainya. Cerita jek enek sing gelem ngrungokne. Awakmu ndayah jek enek sing nyuguhi kopi. Banyak sekali orang yang kemudian membentuk karakter itu. Sing kudu mok matur suwun. Masih banyak ayat-ayat yang lain. Fa amman a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Fa amman a'ta. Wah, ini kadang-kadang durung duwe hubungan sing apik mbek pangeran. Tapi mbek wong liya luar biasa apik. Punya potensi untuk kemudian atau di kelak hari kemudian dia akan menjadi baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wong sampean duwe tangga bedindang ya. Duwe tangga gak jelas, jamaah gak tahu, tahlilan ra tau melu, misale lho ya. Ngopi, wangger ngopi tondak tanduk gak mulih-mulih misalnya. Tapi lomane gak karuan gitu. Wangger dhek ngopi kanca-kancane do teko siap ke atas kabeh. Misale. Iku kok cantengen ngono tok ae. Gak usah lara sing gawat-gawat, cantengen terus dhek gak ngopi ngono tok. Kuwi sak desa goleki. Beda nek ana wong ahli jamaah misale. Wali jamaah misalnya kayak Mas Dedi ini, jamaah tok misalnya, wali pol jamaah. Bendina mujahadah. Lek perlu bendina poso bahkan. Tapi bakhile turut sikut, gitu. Cetile turut sikut. Misale lho, niki misal tok. Aja sampai ngono sampean. Aja sampai sampean. Wali jamaah tawartib wis manakipan ngarep dhewe. Tapi gak tau ngadakno, gitu. Misale gak tau ngadakno, kok ngadakno iki ngetokno, paham ora? Gak tau ngadakno, tapi diundang tanggane mesti teko, ngarep dhewe. Muangan teh akeh jek bungkus, misale ngono ya. Kan ono sing ngono kuwi. Buah iki gak karuan. Wadah. Gua apa Pak? Tempe penyet cerite. Tempe penyet. Iku jan
Kawula-kawula sing mereke tempe penyet. Jantenan. Artinya adalah kawula-kawula pilihan terakhir, paham ya? Nang prasmanan wis daging macam-macam, iwak macam-macam, sate macam-macam, ono tempe penyet pilihan terakhir. Paham ya? Artinya keapianmu ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala kemudian tidak kamu imbangi dengan kebaikan kita, kebaikan kula panjenengan niki teng ngene tangga-tanggane awake dhewe. Muskilat, Pak. Muskilat saestu. Lho saestu. Oh wis to. Tampilane kuyai misalnya. Nang ndi sarungan, nang ndi kopiahan wis mantep. Lek perlu mlaku sak mlaku nggo soban misalnya. Tasbihan pisan nggo tasbih misalnya. Wonten ngoten niku, Pak. Tasbihan ning ndi pasar tasbihan, belantian tasbihan, ngapusi wong tasbihan. Tapi ketika kemudian tidak memiliki hubungan yang baik dengan keluarga, mbek tangga, muskilat, Pak. Nalika jenazah diangkat, moro-moro takoki, jenazah niki sae no mboten? Kok dijawab mboten patek ngoten. Wah, muskilat, Pun. Masalah nih. Tapi nuwakal kaya apa? Kok kabeh tangga dulur seneng nalika mati terus jenazah diangkat. Catetane wis welek kabeh iki. Catetane wis masalah kabeh, abang kabeh rapote. Ning ngarsane para malaikat al-katibin li a'malina niku wis wabang kabeh, jenazah diangkat. Jenazah niki, jenazah Mas Haromen niki sae napa mboten? Kok misale jenengan tau wegas jawab sae. Mamang. Malaikat arep nyetorne ning ngarsane Allah taala iki mamang. Mamang. Positif. Malaikat pasti mamang nih. Mamang. Kok apik? Karena 70 tahun dosamu dengan Allah Subhanahu wa taala, Dawi Sufyan Ats-Tsauri, jauh lebih ringan daripada 70 detik kesalahanmu dengan sesama. Masalah tenan awake. Makane cuk pisan-pisan golek masalah ambek wong liya. Apa meneh tangga. Duh. Mane aja gak ngawaki mbek testimoniune wong, aja gak ngawaki. Aja gak ngawaki tenan. Aku gak wong-wongan, pokoke aku pangeran, aku mbek pangeran, aku pangeran. Allah wong. Apa-apaan yo. Fa amma man a'ta wattaqa. Ketika dia sudah baik dengan orang lain, mencoba membangun kebaikan dengan Allah Subhanahu wa taala dan istiqomah akan itu, fasanu yassiruhu lil yusra. Nang donya ya penak, insyaallah tekan akhirat ya penak. Pun kula kinten cekap niku ngapunten sedaya mawon. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi putra wayah ingkang sae, keluarga ingkang tata, kesehatan ingkang prima, lan muga-muga awake dhewe kabeh kangge Allah Subhanahu wa taala terus diparingi pitulung, diparingi hidayah supaya iso ibadah ubudiyah kanthi sae. Pun akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.